Buat kalian yang sering mantengin Instagramnya dan YouTube-nya Main Lagi, pasti sangat familiar dengan keyboard Keychron. Karena emang PT NM Tindo, distributor resmi Keychron di Indonesia, itu suportif banget sama channel Main Lagi. Mereka udah sering banget ngirimin berbagai macam jenis Keychron. Yang terakhir mereka kirimin 1 bulan yang lalu, ini adalah Keychron K1. Yuk kita bahas. Keychron K1 ini hadir dalam box yang bentuknya nggak beda jauh sama Keychron yang sebelumnya. Warnanya hitam glossy di bagian gambar keyboardnya dan hitam matte di bagian backgroundnya. Yang membedakan adalah boxnya ini tipis banget karena emang di dalamnya ada sebuah keyboard yang punya desain low profile. Dalam boxnya ada beberapa hal nih. Yang pertama itu adalah buku-buku petunjuk, juga ada keyboardnya, dan juga ada keycaps puller, serta beberapa keycaps tambahan buat kalian para pengguna Windows. By default, Keychron itu selalu hadir dengan keycaps untuk Mac kayak ini nih, Control, Option, dan Command. Ketimbang hadir dengan keycaps defaultnya Windows. Kayaknya emang Mac-minded banget Keychron ini setiap kali mereka mengeluarkan produk-produknya. Oh yang ngomong-ngomong PT NM Tindo lagi kerjasama sama Main Lagi untuk ngasih voucher 50.000 ke kalian yang pengen beli barang-barang dari PT NM Tindo. Vouchernya ada di sini, masa berlakunya juga ada di sini. Buat kalian yang ketinggalan, kalian bisa juga lihat vouchernya ada di link deskripsi dan pastiin dulu apakah vouchernya masih berlaku atau enggak. Khawatirnya ntar dimasukin udah nggak berlaku. Kalian juga pastikan untuk selalu beli Keychron Things di PT NM Tindo karena PT NM Tindo itu distributor resmi Keychron di Indonesia. Kalau kalian beli di PT NM Tindo dan juga reseller resmi dari PT NM Tindo, kalian bisa dapetin garansi resmi untuk Keychron, bahkan one-on-one replacement. Jadi kalau rusak langsung diganti baru. Kalau kalian beli di tempat yang asal-asalan, tentu aja PT NM Tindo tidak akan mau menerima garansinya. So, pastikan kalian beli Keychron di distributor resmi dan juga reseller resmi dari PT NM Tindo. Linknya ada di bawah. Oh ya, ngomong-ngomong Mac dan Windows, Keychron juga seperti biasa menghadirkan switch untuk mengganti mode antara Windows atau Android dan juga mode Mac atau iOS. Serta juga ada switch untuk mengganti ke mode Bluetooth dimatikan atau ke mode kabel. Ya, jadi Keychron ini support untuk menggunakan Bluetooth dan juga menggunakan kabel. Kalau kalian males ngecharge terus dan nggak masalah sama kabel, Keychron juga bawain 1 buah kabel USB Type-C untuk ngecharge sekaligus untuk koneksikan Keychron kalian ke PC setup kalian. Tinggal diganti aja ke kabel, jangan pakai yang Bluetooth. Keychron K1 ini bodinya terbuat dari aluminium yang memastikan meskipun tipis ini nggak ada flex sama sekali. Gue nggak bisa goyangin atau membengkok-bengkokkan keyboard ini sama sekali karena emang se-solid itu. Untuk switchnya sendiri yang gue pegang ini hadir dengan Gateron low profile berwarna brown yang pastinya switchnya ini lebih linear ketimbang switch yang warnanya blue. Gateron low profile switch ini sayangnya hadir dengan stem keycaps yang berbeda sama stem keycaps yang biasanya hadir di pasaran Indonesia. Biasanya universally stem keycaps itu menggunakan cherry stem, cuma kali ini tidak. Dan ya, ini sangat disayangkan karena kita nggak bisa bebas untuk menggonta-ganti keycaps bawaan dari Keychron K1 ini. Ngomong-ngomong soal keycapsnya sendiri masih berbahan ABS dengan Legends yang tembus RGB. Dan
Keychron K1 sama seperti Keychron yang lainnya juga hadir dalam dua jenis, yaitu jenis dengan lighting yang warnanya putih doang dan juga lighting RGB kayak yang lagi gua pegang ini. Yang menariknya adalah karena dia low profile alias keycapsnya juga tipis-tipis, jadinya antara switch dengan keycapsnya itu posisinya jadi lebih terbuka. Posisi yang lebih terbuka ini memungkinkan RGB yang muncul itu jadi jauh lebih terang daripada Keychron yang pernah gua pakai sebelumnya. Buat kalian yang suka banget sama lighting atau suka warna RGB maupun putih atau warna apapun lah, kalian bisa langsung ganti mode-mode RGB-nya dengan memencet tombol bergambar lampu yang ada di bagian pojok. Kalau kalian gak suka sama warna RGB yang terlalu rame, bisa juga menggunakan FN plus kanan atau kiri untuk mengganti warnanya aja jadi satu warna. Lihat, ganti-ganti kan? Ini adalah salah satu hal yang menarik buat gue di keyboard Keychron K1 sebagai seseorang yang kadang-kadang matanya tuh butuh di pleasing gitu ya, butuh dimanjakan dengan hal-hal yang nggak penting kayak RGB inilah, karena RGB ini jadi jauh lebih kelihatan ketimbang ketika gue menggunakan Keychron yang nggak low profile, apalagi yang menggunakan frame aluminium, karena frame aluminium itu lumayan tinggi jadi menghalangi pantulan atau keluaran cahaya dari lampu RGB dari keyboardnya ini. Sayangnya bahan keycapsnya ini karena dia ABS, dia gampang banget shiny. Ini ada beberapa yang emang udah shiny ketika setelah gua pakai selama 1 bulan. Ada beberapa orang yang nggak suka karena shiny itu rasanya kayak keyboardnya jadi berasa murah. Tapi ada beberapa orang yang justru ngerasa keyboard dengan keycaps yang shiny itu jadi lebih menarik. Kayak gua misalnya, awalnya gua nggak suka sama keyboard dengan keycaps yang shiny alias mengkilap kayak begini. Cuma akhirnya setelah kebiasaan menggunakan Keychron K8 dengan keycaps yang udah mulai shiny, justru keycaps yang lainnya ya gue bongkar lagi, nggak gue pakai. Malah gue pakai keycaps bawaannya Keychron yang emang meskipun ABS, tapi di tangan gue itu jauh lebih enak ketimbang BBT yang gue beli di pasaran. Di bagian bawahnya juga sayangnya kita tidak mendapatkan adanya adjustable incline foot. Kita hanya mendapatkan 4 rubber foot yang tidak bisa di-adjust ketinggiannya. Buat kalian yang emang lebih nyaman untuk typing menggunakan posisi yang bagian atasnya itu lebih tinggi kayak begini, gue tidak menyarankan kalian menggunakan keyboard low profile ini karena emang incline footnya itu tidak bisa di-adjust. Tidak ada adjustable incline foot, itu maksud gue. Keychron K1 ini awalnya gue skeptis akan jadi keyboard yang seru dan menarik gitu ya, karena gue kebiasaan menggunakan yang profile biasa ketimbang yang low profile. Cuma ketika PTNM Tindo itu nawarin untuk ngirimin Keychron K1 dan hadir di depan gua dan gua pakai selama beberapa hari, gua terkejut karena ternyata keyboard ini asik banget buat dipakai. Low profile itu ternyata seru ya, karena dia low profile gua jadi nggak mesti pakai wrist rest yang mengakibatkan ya tangan gua jadi lebih asik lagi dan nggak terlalu pegel. Dan juga mengurangi benda yang ada di meja gua tanpa adanya wrist rest. Meja gue jadi kelihatan lebih rapi. Karena gue sudah tidak punya laptop saat ini, gue hanya menggunakan sebuah Mac Mini yang ada di sini. Jadinya setiap gue harus pergi keluar atau gue harus pergi ke kantor, gue hanya bekerja menggunakan iPad. Dan eksperimen gue bawa Keychron K1 ini ke kantor dan ditandemin sama iPad juga sangat menarik. Keychron K1 ini cocok banget dan keren banget ketika ditandemin sama iPad. Gue juga ada bikin video setup iPad dengan Keychron K1 ini dan ternyata appealing juga ya, lumayan estetik, asik juga. Cuma ya buat kalian yang nggak suka sama keycaps yang bawaan dan pengen gonta-ganti, itu jadi agak sulit karena kalian harus mencari ke marketplace yang ada di luar negeri. Buat kalian yang pengen typing position yang lebih tinggi juga agak sulit karena dia tidak memiliki incline foot yang ada di bagian bawahnya. Hanya 4 buah rubber foot biasa aja. Sisanya Keychron K1 ini menurut gue adalah salah satu Keychron terbaik yang udah pernah gue cobain selain Keychron K2 dan K8.